Hello, hawile vialte nan dam cio na maw? Laikhal ka rak chuak ṭhan i tutan cu thil biapi ah ka ruahmi update tlawmpal ka rak tuah lai. Cucu zei si ti cun pakhatnak ah atu lio Kawlrampi hi ralhrang cozah nih Facebook hi phihkhar dawh a si. Facebook hi Kawl ralhrang cozah nih an phih a si i Kawlram mi nih Facebook kan zoh khawh lo cun news kan ngeih tawnmi le information dangdang kha a har ngai lai caah atu te hin Facebook i na uarmi hna news chimmi mi zei bantuk paoh an si zongah vlogger zei bantuk paoh an si zongah an YouTube channel kha save khawh le subscribe le like tuah khawh kha rak i zuam law. Cun keimah pumpak zong ka chim tawnmi, ka rel tawnmi kha YouTube ah biatak tein YouTube he Facebook he hmanṭi khawh le upload khawh ka rak i zuam lai i a biapi bik in atu lio na ngaih tawnmi information na laknak hla news zei bantuk a si paoh ah an Facebook chungin an YouTube channel kha tlaih khawh chih kha rak i zuam ve law cucu nih cun aan bawmh lai timi te kha pakhatnak ah update tuah ka duh. Cun Facebook thengmang hi hman chih ko na duh a si ahcun Facebook i Achekhan Foundation hi Tor Onion browser in hmanmi a si i mah cucu Tor Onion browser cu dark web i an lakmi a si. Mah cucu dark web cu US ti ralkap nih an sermi a si. Hi kong he pehtlai in hlan lio zong ka rak chim cang. Cu ruangah cun Facebook hi a thli te hman chih na duh ahcun Tor Onion browser kha rak download law Facebook account a deumi a ṭuh rak i ser law khatikhan rak try law hihi 50, 40 in 60% cu a work khomi si. 100% cun ka chim kho lo. Zei ruangah ti cun keimah pumpak nih testing ka tuah lo. A ruang cu USA ahcun internet man kan pekmi hi 24 hour bakin kan hman khawh ko ca zeidang pawl kha tuaitam a hau lo. Cun a pathumnak VPN kong he pehtlai in atu Kawl ram ah khin VPN khen uar taktak VPN VPN an ti ahcun rawl ei hmanh khin hngal lo i an hmanmi internet paoh khi VPN tiah an bunh. Hi khati khan a si lo, a taktak ti cun VPN cu virtual private network ti si ko i zapi theih si ko. Punghman i normal i bill kan pek i kan hmanmi internet khi VPN si bak lo. VPN cu virtual private network a si caah tahchunhnak ah VPN ka hmang ko lai na ti si ahcun mah khakha na hmanmi VPN cu zei dah si ti cun nangmah nih na hmanmi private data i server kha an phihkhar piak an block piak i midang nih aho na si le na information hngal kho loin cucu an phih piak an block piakmi cu VPN si. Mi cucu VPN cu company nih technician a thiam taktakmi pawl nih an tlaih an control piakmi si. Nangmah kha biatak te rian a ṭuanmi na si tikah na private data pawl kha mi nih hmuh khawh lo ding le hack khawh lo ding in na server kha company pakhat nih ning control piak lai ma khan mi cucu company cu tangka na pek ve hna lai. Khati khan ramdang ahcun VPN kha tangka pek in server te kha dang tein VPN fee te kha cawk ve si. Sihmanhsehlaw Kawl pawl nih an chim ning ahcun internet an hmanmi paoh kha VPN an ti. Mati khan si lo. VPN cu phone paohpaoh ah a um ko. Android zongah, iOS zongah. Asinain mah kha VPN timi cu normal i punghman i company bill kan pekmi khi si loin company dang nih kan private server kha a kan tlaihpiak i mi cucu a kan tlaihpiak man ah tangka kan limmi khi VPN si. Hi kong he pehtlai in a herh si le VPN kong he pehtlai in vui dang ah dang tein caan ka ngeih si le hrilhfiah khawh ka rak i zuam lai. Cu ruangah cun Kawl pawl nih an timi VPN VPN khi zeihmanh khuaruahhar awk um lo. E Tahchunhnak ah stock te pawl zeimaw online i an tuahmi pawl khi anmah nih private in app an neih. Cucu app cu anmah i VPN service lawng in a kal kho. Cu ruangah cun hack khawh an si lonak khi si. Cu ruangah cun VPN kong he pehtlai khi cun ka chim lai i pahnihnak i ka langhtermi khi zeidah si ti cun Kawlram nih ralhrang cozah nih Facebook an phihkhar sual si i Facebook thengmang hman na duh ahcun Tor Onion browser kha rak i download cia law makhan Facebook account a tuh a deu rak i ser law rak ṭhai te. Maka kha Tor Onion browser kha Facebook i Achikhan Foundation an lakmi si mi cucu Tor Onion browser cu US ti ralkap nih an rak sermi si cucu anmah. ralkap le cozah karlak i a thli te i pehtlaih khawhnak an tuahmi dark web timi khi si. Cu ruangah cun pakhatnak i ka chimmi khan kan vun kiar ta lai i Kawl ralhrang cozah nih Facebook an phihkhar sual a si ahcun atu te hin YouTube kha na uh na duhmi na uarmi hna an channel le an line pawl kha rak tlaih khawh rak i zuam te timi kha tlawmpal te hi kong he pehtlai in update tuah ka rak duh. Cun keimah pumpak zong ka YouTube pawl a dangdang pawl kha ka Facebook i video zei paoh kha YouTube ah update tuah khawh ka rak zuam lai. Cun a donghnak hika hin atu i ka video tang ah hin ka Facebook page ka rak link lai i cucu Kawl holh in chimmi Ku Chin Hakha Facebook page ti si lai i macu ahcun follower thongkhat a tlin si ahcun Kawl holh in chimmi a si Ku Chin Hakha Facebook page hi mei hi follower thongkhat a tlin si ahcun minthang deuh pawl ramkhel kong he pehtlai in minthang deuh pawl auh khawh kaa zuam hna lai. Cuticun macucu Ku Chin Hakha Facebook page ahcun ramkhel kong he pehtlai in biatak deuh in Laimi zapi nih theih khawh ding in tuah ding ka rak i tim. Cu ruangah cun ahodah na uarmi si? Comment zong tuah khawh si i follower thongkhat a tlin tikah na duhmi minung request na tuah lai i auh khawh le Zoom in tuah khawh ka rak i zuam lai. Zoom kha free pawl cu minute 40 lawng a ngah caah minute 40 nih cun minung auh khawh si lo caah khan follower thongkhat a tlin si cun Zoom kha ka cawk lai i khati khan kan ram dohthlennak he pehtlai in Kawl holh in biatak deuh in kal ding ka rak i tim lai. Cu ruangah cun Kuchin, Hakha Facebook page zong kha like le follow le share kha zaangfahnak tein rak ka bawm. Cun a hlei in na YouTube YouTube kha tlaih khawh rak i zuam te. I ka caan hi a sau pah minute 7 a si cang caan nak ah mi te hi tlawmpal update ka rak tuah ṭhan te lai. Hihi tutan ah update tuah chih ka tim na a caan a sau deuh lai ca hihi vawlei cung i a hrut bikmi vawlei cungah mihrut bikmi tiah ka auhmi si hi kong he pehtlai in next video ah thaizing ah ka rak chiah ṭhan te lai. Thank you for watching.